Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wa nusalli wa nusallimu ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sii tano matataman sangkai niyan, kiyapagosayan iyan ko manga taw a miyakasilay. So manga taw a miyaribat so aqida iran, makapantag ko manga ngaran ago manga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyatharo iyan oto a dowa siran barang ka mumathila ago mu'attila. Na saya tano sangkai niyan al-qismul awwal, paganay a barangan iyan a al-mumathila. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Fal qismul awwal al-mumathila. Wa tariqatuhum annahum athbatu lillahi as-sifat ala wajhin yumathilu sifatil makhluqin. Aya tig iyan a paganay a barangan, paganay a grupo a miyakasilay sii ko paratiyaya makapantag ko manga ngaran ko manga sifat o Allah na so al-mumathila. Siran so ipnolagid iran so Allah sii ko kaadn iyan. Wa tariqatuhum, aya tig iyan a okit iran sii ko kiyaparatiyaya iran ko manga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala, na tiyanto iran ko Allah so manga sifat iyan sii ko okit a miplalagid skaniyan o sifat o manga makhluqin, manga kaadn. Aya maana niyan na so kiyaparatiyaya iran, piyaratiyaya iran so sifat o Allah ogaid na aya tindg iran on na lagid skaniyan o sifat o manga kaadn. Malagid so kalimo o Allah ago so kalimo o taw, malagid so langon. Giyanan i bitowan sa at-tashbih. Na kadadagananan. Faqalu lillahi wajhun wa yadani wa aynani ka wujuhina wa aydina wa a'yunina wa nahwi dhalik. Pitharo iran a so Allah na adn a paras iyan, adn a paras iyan, ago adn a dowa a lima niyan, ago adn a dowa a mata niyan, a lagid dn o paras tano, ago lagid dn o manga lima tano, ago lagid dn o manga mata tano. Go so salakaw san a manga sifat. Initolad iran so Allah sa lagid dn o manosiya. Initolad iran so Allah sa inisolagid iran on piyapiya sii ko manosiya. Na igira na, igira pkhakin'g iyo aya ma, na klaklaro a kariribat iyan o pmimikiran niyo. Pnalamat kano ko Allah subhanahu wa ta'ala ka pd kano ko manga taw a miyangatotoro. Da kano mapd ko miyamakasilay so paratiyaya niyan. Kagiya na limo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." So Allah subhanahu wa ta'ala i miyangadn a skaniyan i pphamili. Inipamimili iyan so toroan iyan. So di da dn a toroan a da niyan toroa, lagid angkanan a manga taw. Giyoto ba si simple-simple niyo aya sa manaya giya bo pkhakin'g iyo ron, kagiya marayag rkano a makasosopak ko marata. Ogaid na da niyo mapikir a giyangkaya manga taw a miyangadadadag na mipngala ini a ulama. Al-Jahmiyyah, manga ulama. Inonta so Jahm bin Safwan ka jahil. Huwa rajul jahil, ightarra bihi unas. Fi zamanihi lam yakun lahu atba' illa 50 rajulan. Na ba siran madakl. Lakin al-Mu'tazilah, mipngala ulama, mithl al-Jahiz, wa az-Zamakhshari, wa ghayruhuma. Al-Asha'irah akthar min ladun Abul Hasan al-Ash'ari, thumma alladhina ja'u min ba'dihi, al-Baqillani, wal-Razi, wal-Ghazali, wal-Juwayni al-Walid, wal-Juwayni al-Ibn, al-mulaqab bi Imam al-Haramain, wa ghayruhum. Mipngal a ulama. Ino siran kadadag? Na sabap sa manga shubha. Pd a shubha iran, gdagda niyo man, angkaini a shubha iran. Adn a hadith a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pd a isa miyakabgbg a dalil angkaini a manga mumathila. Giyangkoto a inaloy tano kagiya na so manga mu'attila. Ino siran kadadag? Na ino manga shubha iran. Apiya giyangkaini a manga mumathila, ilay nga man si Muqatil bin Sulaiman ka miyapd kiran. Antaa si Muqatil bin Sulaiman? Muqatil ibn Sulaiman, sahibu aqdam tafsir mawjud baina aydina al-yawm. Awwal tafsir kutiba. Wa aqdam tafsir wasalana huwa tafsiruhu. Tafsir Muqatil ibn Sulaiman, pinakaandang a tafsir. Mini taman imanto na di kagonaan. Sahibuhu hadha mumathil, mujassimun mushabbih. Ino miyadadag ba kna ba ulama? Ulama. Ogaid na, ito ba so tig tano a limo o Allah so toroan. Pakin'ga niyo man a pd a isa a shubha iran. Hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a, "Innallaha khalaqa Adama ala suratihi." Hal hadhihi awwal marra tasma' al-hadith? Aya dapat iyo. Pitharo kon o Rasulullah, "Innallaha khalaqa Adama ala suratihi." Di tano di pmanaan, ka na ba skano pipakana so, aya kataya di pipiti niyo pmana. Delikado aya, delikado aya shubha. Wa laysa kullu ma yu'lam yuqal. Lidhalika la yumkin nashruhu. Lidhalika Sheikh Lahmuddin awwal marra yasma'uhu, wa huwa min at-tullab al-mujtahidin. Li'annana la nurid kull shay' nanshuruhu wa nabuthuhu lin-nas. Da iran sabota a hadith anan na giyoto i kiyadadag iran. Dhannu anna ma'na al-hadith anna Allaha khalaqa Adama ala suratillah. Fa Adam wa Allah sawa fi sifati was surah. Wal iyadhu billah. Wa li Sheikh Ibn Baz rahimahullah sharh jamil jiddan li hadha al-hadith. Qala rahimahullah, ala surati Adam. Khalaqallahu Adama ala surati Adam, laysa ala suratillah. Wad dalilu ala hadha al-ma'na anna ad-damira yarji'u ila aqrabi madhkur. Hadhihi qa'ida lughawiyya, ihfazuha. Ad-damir yarji'u ila aqrabi madhkur. Tayyib, ayyuhuma aqrabu dhikran, Adam am Allah? Adam. Idhan ad-damir yarji'u ila Adam. Fa ma'na al-hadith anna Allah ta'ala khalaqa Adam ala surati Adam, mu ala suratillah. Wadih? Giyanan i miyakalala a kiyasabapan sa kiyadadag angkaini a manga mumathila. Na pitharo iran a so Allah na lagid sa paras o manosiya, wal iyadhu billah. Wa hadha kufr. Sadn sa taw a tharoon iyan, sadn sa taw a tharoon iyan a so Allahu Ta'ala na lagid sa paras o manosiya na kafir. Kafir. Ini manga mumathila. Wa shubhatuhum fi dhalika, kataya so inaloy saya o muallif a shubha, da niyan maaloy angkoto a inaloy tano. Wa shubhatuhum fi dhalika anna Allah Ta'ala, aya tig iyan a limpangan iran san, a sabap a kiyadadagan iran, kiyadadag iran, anna Allah Ta'ala khatabana fil Qur'an bima nafham wa na'qil. So Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aya inipamitiyaran iyan rktano sa Qur'an, na so manga maana a sabotn tano. Wa hadha sahih, bnar anan. So Qur'an na basa Arab, na So kinitoronan on o Allah subhanahu wa ta'ala sii rkitano, na so inosar o Allah a manga term, manga basa, na giyoto so maana a sasabotn tano. Kna ba tano niyan di pakapangantoa. Di na ni shubha o manga mumathila. Na so kiyambasaa o Allah sa, so kiyatharoa o Allah sa skaniyan na adn a dowa a lima niyan. Antonaa i sasabotn tano a dowa a lima? So manga lima tano. Na sa maoto na giyoto dn i maana o ayat. Ka imposible a tig iran o ba aya maana o ayat na lima a di tano katawan i para siran ka, para siran ka sa maoto a tig iran na piyamitiyaraan tano o Allah sa basa a di tano sabotn. Na mana? Anda i mas mabagr on a shubha ago so kagiya? Mas mabagr ai. Okay, na kagiya na malbod bo a solobn. Na ba lagid oto a khapakay go poon midkt sa poso o manosiya na apiya so mala a ulama na khapakay a kalitagan. Kagiya so shaytan na tanto a mabagr. Na igira miyaoma ka shubha a lagid oto a di nga khakowa ko poso ka na inipangndao rktano o Rasulullah, ptharoon tano na, "Amantu billah." Qul, "Amantu billah." Sa ra matharo oto, piyaratiyaya so Allah. Sa niyan pitharo iyan a sipat iyan giyoto dowa. Di ngka katawan, ka laysa kamithlihi shay'. Miyapasad. Na di ngka dn pamimikiran a tig a magiraw man. Giyoto i poon o kadadaraw. Qul amantu billah. Na giyoto i shubha iran, a anna Allah ta'ala khatabana fil Qur'ani bima nafham wa na'qil. Qalu, wa nahnu la nafhamu wa la na'qilu illa ma kana mushahadan. Ha? Mahsusan. Fa idha khatabana 'anil ghaibi bi shay'in wajaba hamluhu 'alal ma'lumi fi shahid. So, tig iyan so Allahu Ta'ala na aya inipamitiyara niyan rktano a basa na so sabotn o akal tano. Na bnar anan, di ba? Na aya tig iyan a sasabotn o akal tano na so maiilay tano. Na tharoon o Allah a adn a lima niyan na aya sasabotn tano a lima na giya lima tano aya. Na sa maoto na lagid dn ba aya so lima o Allahu Ta'ala. Giyanan i shubha iran. Ahlan wa sahlan. Kataya so smbag a angkanan a shubha iran. Wa madhhabuhum batilun mardudun bis-sam'i wal aqli wal hiss. Giya tig iyan a angkanan a aqida iran, tindg iran, na mardud, di khatarima. Di khatarima. Hindi katanggap-tanggap. Bidalilis sam', sa aya dalil tano na Qur'an ago hadith, wal aql, go so aql mismo a inosar iran, na giyoto i mala a dalil sa kariribat o tindg iran, wal hiss kadhalik. Aya inidalil iran pn oto. Aya batiya tano angkaini a kowan. Fa amma as-sam'u, na aya tig iyan a dalil a poon sa Qur'an na so katharo o Allahu Ta'ala, "Laysa kamithlihi shay' wa huwas sami'ul basir." Miyaosay tano dn a ayat aya, o. Last week, insha Allah. Last week o so before pn. Oway. "Laysa kamithlihi shay' wa huwas sami'ul basir." Pitharo iyan a skaniyan na adn a, skaniyan na pkakin'g, skaniyan na pkailay. Na oway, sktano a manga manosiya na aya sasabotn tano a maana a kapakailay ago kapakakin'g na giya kapakailay tano aya ago giyangkaya kapakakin'g tano. Na kagiya a piyakaona dn o Allahu Ta'ala angkoto a kiyatharoa niyan on sa laysa kamithlihi shay'. Ba oto margn a sabotn a so Allah na laysa kamithlihi shay'. Da a lagid iyan. Bali, aya miyapmaana oto na paratiyayaan tano dn a skaniyan na pkailay go pkakin'g, na paratiyayaan tano pn a da a lagid iyan, na da a lagid o kapkailay niyan, da a lagid o kapkakin'g iyan. Kna ba lagid o manosiya. Marayag oto, ha? Wa qala, "Fala tadribu lillahil amthal." Di niyo pngibaratn so Allah, miyakarayarayag a ayat. A pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Nahl, "Fala tadribu lillahil amthal." Di niyo pangibaratn so Allah, di niyo pangopaman so Allah. Na giyangkaya rk iran na kna ba matag ipangibarat ka, di iran tharoon a so giyaya na lagid iyan. Adn a mbidaan iyan. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, fa fil ayatil ula nafyu an yakuna lahu mumathilun ma'a ithbatis sam'i wal basari lahu. Ininafi niyan sa ginawa niyan o ba adn a miplagid iyan, ogaid na inithbat iyan, tiyanto niyan sa ginawa niyan, na skaniyan na pakakin'g ago pakailay. Wa fil ayati thaniyati naha an tudraba lahul amthal. Giya maana oto a ikadowa a ayat a miyaaloy tano na inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala o ba tano skaniyan pangibaratan. Fajama'a fi hatainil ayataini bainan nafyi wan nahi. Bainan nafyi wan nahi. Salakaw sa kiyanafiyan iyan on sa ginawa niyan ko manga ibaratan a manga rarata, ko ba nga panolagid, ngo lagid iyan sii ko manga kaadn iyan. Na inisapar iyan pn. Ininafi niyan oto sa ginawa niyan, inisapar iyan ka pn. Antonaa pn i onaan anan a dalil? Ino iran anan di sabota so mumathila? Na giya miyaaloy tano dn ko paganay a so mumathila na mikorang siran, misobra siran ko ithbat, mikorang siran ko nafi. So pat dn aya o di tano kapagosaya sa so nafi ago ithbat na kailangan na balance. Kailangan na balance. O di mabalance na miyadadag so taw. Bali so mumathila na misobra siran ko ithbat, mikorang siran ko nafi. Misobra so kiyaparatiyaya iran ko manga sipat o Allah, na so kiyanafiya ko Allah, kiyanafiya o Allah sa ginawa niyan sii ko mumathalatal makhluqin, na da iran oto, roo siran mikorang. Wa ammal aql, so pman so dalil a poon sa aql, pamikiran, fadalalatuhu ala butlanit tamthili min wujuh. Madakl a tig iyan a kapakanggogonanao niyan sa ribat so paratiyaya a malagid so Allah ago so kaadn iyan. Paganay ron, paganay a kapakanggogonanao niyan, na aya niyan tig iyan a at-tabayunu bainal khaliqi wal makhluq fi dhati wal wujud, wa hadha yastalzimu at-tabayuna fi sifati, li anna sifata kulli mawsufin taliqu bihi, fal ma'ani wal awsaf tataqayyadu wa tatamayyazu bihasbi ma tudafu ilayhi. Giyangkaya niyan qaida na miyaaloy tano pn a ikomona. Miyaaloy a muallif inin rahimahullahu ta'ala. So a tig iyan, aya tig iyan a pagampaganay a dalil a pamikiran, akal, sa mbida so sipat o Allah ago so sipat o manosiya, na giyangkoto a kapakambibida o Allah ago so manosiya. Fi dhati wal wujud. Sii ko kapakamomoayan iyan ago sii ko katantoy ron. Fi dhat, ba tano malagid ago so Allah? Ha? Mbida tano ago so Allah. So Allah na miyangadn. Sktano na inadn tano niyan. Malobay tano, mabagr so Allah subhanahu wa ta'ala. Mangaroroni tano, mala so Allah. Di kailay so Allah. Di kiropa. Ba nga, da dn a bo. Na giyanan a kapakambibida o Allah ago so manosiya sii ko kapakamomoayan iyan ago sii ko katantoy ron. Na giyanan tig iyan i miyakalala a dalil sa mbida so manga sipat iran. Kagiya so sipat na dipindi ko makasisipat ron. Siyabot ko oto. So sipat na dipindi ko makasisipat ron. Di makambida so sipat igira miyakambida so makasisipat ron. Antonaa i bayanbayanan oto? So miyaaloy tano. Sipat o bdong na pkailay. Sipat tano mambo na pkailay tano. Malagid tano sa kailay ago so bdong? Malagid kano sa mata ko bdong? Na ino oto makapmbida so sipat iyo a malagid bo sa ngaran, kagiya mbida so taw ago so bdong. Mbida so bdong ago so taw. Giyoto i maana angkoto a tig iyan a so sipat na di makambida sii ko di kapakambida o dipindi ko di kapakambida o di makasipat. Isa-isa oto a sipat, kapakailay. Pkailay so bdong, pkailay so taw. Adn a mata o taw, adn a mata o bdong. Ogaid na mbida oto. Laysa Laysal basaru kal basar. Kagiya, laysal insanu kal qit. Walillahil mathalul a'la. Na ipandapat ka sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadowa, tig iyan a, annal qawla bil mumathalati baynal khaliqi wal makhluqi yastalzimu naqsal khaliqi subhanahu, li'anna tamthilal kamili bin naqisi yaj'aluhu naqisa. So a tig iyan so di katharoa sa malagid so Allah ago so manosiya, na aya manggogona na oto na korang i sipat so Allah. Na antaa i paratiyaya rkano sa korang i sipat so Allah? Langon tano mapaparatiyaya a so manga sipat o Allah na titho a tarotop, kamil. Yattasifu bi sifatil kamal. Tanto a tarotop so manga sipat o Allah. Na basta a tharoon ka a so Allah na malagid siran ago so manosiya, na lagid ka bo a pitharo a korang i sipat so Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagiya katawan tano a so manosiya na korang i sipat. Antaa i pitharo rkano a so manosiya na tarotop i sipat? O ikompara tano, o sktano na sii tano i-compare ko karabaw, sapi, binatang, na mapiya tano pman. Ogaid na maptharo ka, miyakatarotop ka sa kapiya a sipat? Di. Da dn a manosiya a ptharo a miyakatarotop skaniyan sa sipat, inonta so mukabir, lagid o Namrud, la'natullahi alayhi, na pkhatanto niyan bo a kariribat o pamikiran iyan. Ibarat, sipat o manosiya so kaoyagoyag. Al-hayat. Pd sa sipat o manosiya na oyagoyag. Giyangkanan a kaoyagoyag ka, komplito anan o korang? Korang? Angkaino korang? Ptay ka bo. Ba ka saya pthoray. Ikadowa na, aya kaoyagoyag ka na o manggagawii na torog ngka. Wan nawmu akhul mawt. Kailangan ka so kakan. Ka o di kakan, na ptay ka. Da a bagr ka. Na so kaoyagoyag o Allah Subhanahu wa Ta'ala na tarotop, da a poonan iyan, da a kaposan iyan. Di niyan kailangan so kakan, ka kna ba pkhaday sa. Di niyan kailangan so katorog ka, di niyan kailangan so kadka, ka kna ba pndokawi. Na basta tharoon ka so Allah na lagid o manosiya na lagid ka bo pitharo a korang i sipat so Allah, ka lagid ka sa sipat. So ilmo o Allah Subhanahu wa Ta'ala ago so ilmo o manosiya. Adn a ilmo ka, adn a ilmo o Allah. Ogaid na boto mlagid. Boto mlagid. So Allah na apiya so mapipikir o pila na katawan iyan. Na so manosiya na ino di makapanaw di gira ka apiya si karoma niyan na di niyan mabibisto antonaa i matatago sa pamikiran. Sii ko kapaar. Ska na giya mismo ginawa ngka. Di nga kipaar. Giya poso ka, di nga kipaar. So roh, giyangkai a napas ka a matatago sa pismbaan ka, di nga mipapaar. Anda i kapagawai niyan rka? Ka o mipapaar ka so napas ka na di ka dn man matay. O ba ka sa nawa, sa. Giyanan i maana angkaya niyan tig iyan a, so di katharo a sa mlagid so Allah ago so manosiya na, aya mapmamaana niyan na pitharo ka a, lagid ka bo pitharo a korang i sipat so Allah. Na basta a tharoon ka a korang i sipat so Allah, na kapir ka. Walillahil asmaul husna, walillahil mathalul a'la. Ay, walahus sifat al-ula. Tharoon ka a na korang ko sipat o Allah, na hada kufr. Ikatlo a dalil, ikatlo a kapakanggogonanao ko dalilul aql sa ribat angkanan a aqida o mumathila, na tig iyan a annal qawla bi mumathalatil khaliqi lil makhluqi yaqtadi butlanal ubudiyyatil haqq. Limadha? Li'annahu la yakhda'u aqilun li ahadin wa yadhilla lahu ala wajhin Wa yadhillu lahu ala wajhi at-ta'dhimil mutlaq illa an yakuna a'la minhu. Sahih? So a tig iyan, so dii kateroa sa mlagid so Allah ago so manosiya, na miyabatal iyan so kapesimbaa tano ko Allah. Katii o ba tano bes lagid so Allah, na ino tano pesimbaa? Di mlagilagid tano. Di ba, Sheikh? Kung ka-level natin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kung kapareho natin ng mga katangian, bakit natin sinasamba? Sah? So taw na aya pesimbaan iyan na so kaporoan iyan. Ino nga pesimbaa ka? Kasi kailangan mo eh. So sinasamba mo. Kung hindi mo kailangan, dahil pareho lang naman pala kayo, bakit mo sinasamba? Fa qawluna, qawluhum bi al-mumathala yaqtadi butlan al-ubudiyyah. Dan di tano simba. Kanto na eh. Kay malagid tano bo, bes na, malagid kano sa kaoyagoyag, malagid kano sa lima, malagid kano sa ai, malagid kano sa kapagbo, langon taman. Ino nga pkasimba? Sah? Taib, wa ammal hiss. So, man so dalil a poon sa hiss. So, kagdam. Tig iyan a, fa innana, lagid no miyaaloy tano aya dati. Tig iyan a, fa innana nushahidu fil makhluqati ma tashtariku asma'uhu wa sifatuhu fil lafzi wa tatabayanu fil haqiqah. Falil fili jismun wa quwwah, walil ba'udati jismun wa quwwah, ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Giya so miyaaloy tano dati. Wa amma qawluhum. So pman so dii iran on kateroa, a pd pn a aya shubha iran, angkaini a manga mumathila, a tig iyan a amma qawluhum innallaha ta'ala khatabana bima na'qil wa nafham fa sahih. So dii iran on kateroa sa so Allahu Ta'ala, na aya inipamitiyaran iyan rktano, na so nganin a psabotn tano, sasabotn tano so maana niyan, na sahih anan, korek anan. Liqawlihi ta'ala, "Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun." Wa qawluhu, "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi." Wa qawlihi, na'am, wa qawlihi, "Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi." Limadha? Liyubayyina lahum. Bali, so Allah Subhanahu wa Ta'ala na siyogo iyan rktano so Nabi, initoron iyan rktano so Qur'an, para makarayag rktano so kabaya o Allah a makarayag rktano. Na korek oto angkoto a katharo iran. Walawla anna Allaha arada min ibadihi aql wa fahm, ma ja'at bihi, walawla anna Allaha arada min ibadihi aqla wa fahma ma ja'at bihi ar-rusulu, lakana lisanu qawmihi wa lisanu ghairihim sawa. Walama hasala al-bayan alladhi taqumu bihi al-hujjatu ala al-khalq. Na da niyan bo masmbag, pitharo iyan a sahih. Okay, na kataya so smbag iyan on. Tig iyan a, wa amma qawluhum. Giya pman a tig iyan angkoto a katharo iran, sompat angkoto a katharo iran a miyaaloy, idha khatabana 'anil ghaibi bi shay'in wajaba hamluhu 'alal ma'lumi fi shahid. Giyangkoto a katharo iran on na igira a adn a piyanotol rktano o Allah a di tano kailay, na aya ipmaana tano ron na so maiilay tano. Kagiya oto i sasabotn tano, na aya smbag iyan a tig i Ibnul Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, na dowa. Paganay ron, anna ma akhbara Allahu bihi an nafsihi, innama akhbara bihi mudafan ila nafsihil muqaddasah. So nganin a di rktano panotoln o Allah a makapantag sa ginawa niyan, so langon a piyanotol rktano o Allah a makapantag sa ginawa niyan, na aya kiyapanotolan iyan rktano ron na itotompok iyan, isasangkot iyan, ikakampt iyan sa ginawa niyan a muqaddasah. Opama sii ko kababaloy niyan a Tuhan. Fayakunu la'iqan bihi la mumathilan li makhluqatihi. Na aya maana o sipat iyan a di niyan rktano tharoon na sipat iyan na so domadait ko kababaloy niyan a Tuhan. Kna ba so domadait ko manga kaadn iyan. Kna ba so lagid o manga kaadn iyan. Wala yumkin li ahadin an yafhama minhu al-mumathalah illa man lam ya'rifillaha ta'ala. Da dn a sakataw bo, tig iyan, a aya kasabotan iyan sangkanan a manga ayat na ba mlagid so Allah ago so manosiya, inonta so taw a di niyan katawan so kala o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino importante a sabotn iyo so al-asma was sifat? Pd sa kinakinanglan a kasabotan o manosiya, labo ron so Muslim, na so kala o Allah subhanahu wa ta'ala. An iyan maslasla. Na andamanaya i kakatokawi tano ko kala o Allah subhanahu wa ta'ala? Min khilali asma'ihi wa sifatihi subhanahu. Basta a pagitoitoon ka so Allah, ka di ngka masowa slasla na miyadadag ka. Lagid o manga Yahudi, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Na giyanan na miyakalala a kisosogat iyan sii ko ahlul bid'ah. Tonaa i kiyarawi iran tero sa malagid so Allah ago so manosiya? Tanto a maito a kiyailay iran ko Allah, di iran slasla sa titho a kaslasla. Opama ka pislasla iran a kerawan iran tero a lagid iran sa sipat. Ha? Na giyanan i maana angkanan a tig iyan a di, da a sakataw bo a aya ska kasabotin iyan sa angkaini a manga ayat pantag ko manga sipat o Allah, na ba malagid so Allah ago so manosiya antaa so taw a di niyan kilala so Allah subhanahu wa ta'ala. Wa lam yuqaddirhu haqqa qadrihi, ago da niyan slasla sa titho a kaslasla. Lagid o manga Yahudi. Ma qadarullaha haqqa qadrihi, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, was samawatu matwiyatun biyaminihi, ila akhiril ayah. Wa lam ya'rif madlulal khitab, go di niyan sasabotn so kapakanggogonanao o manga katharo o Allah, alladhi yaqtadihi siyaq. Ikadowa a kabibinasa a angkoto a katharo iran na la yumkin an takuna al-mumathalatu muradatan lillahi ta'ala. Di khapakay o ba aya pipikira o Allah a maana o katharo iyan sa di niyan rktano kapanotola ko manga sipat iyan, na ba aya maana oto na so sipat iyan na lagid o sipat tano. Kna ba so kiyatharo on o Allah sa adn a lima niyan na ba aya pipikiran iyan na so lima niyan a piyanothol iyan rktano na lagid o lima tano. Di khapakay. Angkaino di khapakay? Li'annal mumathalata tastalzimu naqsal khaliqi jalla wa ala. Lagid o miyaaloy niyan kagiya. Kagiya go poon aya tharoa niyan na lagid tano niyan sa sipat, na sa maoto na lagid iyan bo pitharo a korang skaniyan i sipat. Wa i'tiqadu naqsil khaliqi kufrun wa dalalun. So, go poon aya aqida ngka na so Allahu Ta'ala na korang i sipat, na giyanan na kufr, pakakakafir, ago kadadagan. Wala yumkin an yakuna muradullahi ta'ala bi kalamihil kufra wad dalal. Na imposible o ba aya murad, aya pakamomoradan o Allah ko manga katharo iyan na kakakapir ago kadadagan. Sa maoto na aya tomo niyan na makapir tano. Na, di. Kaifa wa qad qala yubayyinullahu lakum an tadillu. Andamanaya i kakaadn o lagid oto? Iskiyan mismo i mitharo on sa yubayyinullahu lakum an tadillu, pphakarayagen rkano o Allah so nganin a pphakarayagen iyan, an tadillu, ay likay la tadillu. Angkano di khadadag. Angkano di khadadag. An la tadillu, ay li an la tadillu. Pphakarayagen rkano o Allah so agama niyan, so Qur'an, so langon a makapantag ko agama, angkano di khadadag. Da opama na dadagen tano niyan, ka iniyan rktano i pangendo na kadadagan. Wa qal, wa la yarda li ibadihil kufr. Go pitharo iyan a di niyan ikasoat ko oripn iyan so kakakapiri. Wadih? Qabla an nantaqil, man ladayhi su'al? Oriyan o da tano pn kataros, antaa i napakaisa iyan sa miyan-discuss tano. Manga sensitive aya bitiyara na di ngka ba iyo ba tano pagisa na da niyo ron sabota. Da? Alhamdulillah. Faslun. Wal qismu thani. So ikadowa barang ko miyangatatadin a taw. So ikadowa barang ko manga taw a miyangadadadag makapantag sii ko tawhidul asma'i was sifat, al-mu'attilah. So, al-mu'attilah. Bitowan siran sa mu'attilah ka bininasa iran so manga ngaran ago so manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. Tinawag silang mga Mu'attila dahil sinira nila ang mga kahulugan ng mga pangalan at mga katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumura tano sa Tagalog na mga pagari tano sa, so mga importante ron. Wa humul ladhina ankaru ma samma Allahu ta'ala bihi nafsahu. Aw wa wasafa bihi nafsahu inkaran kulliyan aw juz'iyan. Hindi nila pinaniwalaan yung mga pangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at kanyang mga katangian. Kulliyan aw juz'iyan. So, kulliyan, opama na langon iran dn inongkir lagid o mga Jahmiyyah, aw juz'iyan, odi na so sabaad on bo lagid o mga Asha'irah. Wa harrafu min ajli dhalika nusus al-kitab was sunnah. At dahil doon, binaluktot nila ang mga kahulugan ng ilan sa mga ayat ng Quran, mga salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at mga salita ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Binabaluktot nila yung mga ayat at mga hadith upang sumang-ayon sa kanilang maruming paniniwala. Fahum muharrifun lin-nusus. Sabap roo na miyabaloy siran a ahlu tahrif, na halintolad sila sa mga Hudyo sa kanilang pagbabaluktot sa mga banal na kasulatan. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Ito so mga Yahudi, pmakasilayn iran so mga katharo o Allah. Na giyanan i pzoon a mga taw. Tharoon ka on a, pag sinabi mo sa kanya, may katangian ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na pagsasalita, sabi nila, hindi. Kathang-isip lamang yun. Yun ang binibigay nilang kahulugan sa salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kathang-isip. Kalam nafsi sa mga Asha'irah. Sa mga Mu'tazila, talagang wala. Hindi daw nagsasalita ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gayon din sa mga Jahmiyyah. Ito ang mga Mu'attila. Kaya sila tinawag na Mu'attila. Ibig sabihin ng Mu'attila ay naninira. Sinisira nila yung mga kahulugan ng mga katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahum muharrifuna lin-nusus, mu'attiluna lis-sifat. Sinisira nila ang mga katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng pamamaluktot sa mga ayat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qad inqasama haula'i ila arba'i tawaif. May tatlong grupo ang mga taong ito. May tatlong pangkat, apat na pangkat. Mayroon silang apat na pangkat. May tatlo silang grupo. Fa-ta'ifatul ula, ang unang pangkat sa kanila ay ang tinatawag na al-Asha'irah, yung mga Asha'irah. Wa man dahahum minal Maturidiyyah wa ghayrihim. At ang sinumang humalintulad sa kanila, tulad ng mga Maturidiyyah at iba pa. Lahat ng naihahalintulad sa kanilang paniniwala. Wa tariqatuhum annahum athbatu lillahil asma. Aya okit iran na piyaratiyaya iran so manga ngaran o Allah. Tinanggap nila ang lahat ng pangalan ng Allah. Ito yung mga Asha'irah. Tinanggap nila, alhamdulillah, naniwala sila sa lahat ng pangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ba'd as-sifat, at sa ilan, at ang ilan sa mga katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iilan lamang. Kung hindi ako nagkakamali, pitong katangian lamang ang tinanggap nila sa sangkatotak na katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nafaw haqa'iqa aktharaha, at tinanggihan nila ang karamihan sa mga ito. Wa raddu ma yumkinuhum radduhu minan nusus, at hindi nila tinanggap ang abot ng kanilang makakaya sa mga dalil, Sa mga hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, napakadali lamang sa kanila na sabihin na ang hadith na ito ay hindi katanggap-tanggap na dalil o di kaya ay hindi angkop sa usaping akida. At dahil diyan, hanggang ngayon, marami tayong nakikita na nagsasabing hindi lahat ng hadith na naisalaysay ni Imam Bukhari ay pwedeng tanggapin. Lalo na si Imam Muslim. Kesyo ganito, ganyan. Ang totoong layunin nila ay pabagsakin ang ating pananampalataya. Napakaraming hadith na hindi nila tinatanggap, yun yung mga hadith na tinatawag na ahad, khabarul ahad. Wa hiya akthar, ito ang karamihan sa mga hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi nila, hindi ito matanggap, hindi ito pwedeng tanggapin bilang dalil, bilang basihan sa usaping akida. Bakit? Kesyo hindi mutawatir. Inapatunayan naman na talagang salita ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Bakit ayaw mong tanggapin? Dahil salungat sa kanyang pananampalataya. Dahil salungat sa kanyang paniniwala. Sa mga ayat naman sa Quran, hindi nila kayang sabihin na hindi pwedeng tanggapin yan. Quran yan eh. So ano ngayon ang ginawa nila? Pinalitan nila ng mga kahulugan. Binaluktot ang mga ayat na hindi matanggap ng kanilang mga puso. Kullukum tafhamun al-Filipiniya wala la? Adn saya a morit a di sabot sa Tagalog? Ha? Adn? Ha? Marami? Ha? Langon misabot? Wa tariqatuhum, ang kanilang pamamaraan, itong mga Asha'ira at Maturidiyya, annahum athbatu lillahi al-asma wa ba'd as-sifat wa nafaw haqa'iqa aktharaha. Tinanggap nila ang mga pangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang ilan sa mga kanyang katangian, at ang karamihan sa kanyang mga katangian ay tinanggihan nila. Wa raddu ma yumkinuhum radduhu minan nusus. Ayon sa abot ng kanilang makakaya ay pinabulaanan nila ang karamihan sa mga nusus, yung mga ayat o di kaya mga hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Wa harrafu ma la yumkinuhum radduhu, at binaluktot nila ang mga nusus, o di kaya mga dalil, na hindi nila kayang baluktutin. Ano ang mga ayat, ano ang mga dalil na hindi nila kayang baluktutin? Yung mga hadith na mutawatir at yung mga ayat sa Quran. So dahil hindi nila kayang pabulaanan, ito yung mga dalil na hindi nila kayang pabulaanan, yung mga mutawatir at ang mga ayat sa Quran. So dahil hindi nila kayang tanggihan, hindi nila kayang pabulaanan, ang ginawa nila, binaluktot at pinalitan ng mga kahulugan. Tulad ng ginawa ng mga Hudyo sa kasulatan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sammaw dhalika at-tahrif, madha? Ta'wilan. At ang pamamaluktot na iyon ay tinawag nilang ta'wil. Hadhihi al-mushkila. Kasi yung term na ta'wil ay katanggap-tanggap ito sa mga Muslim, sa mga ulama. Dahil isa sa mga katawagan natin, katawagan na ginagamit natin sa tafsir ay ta'wil. O dahil doon si Imam Tabari rahimahullahu ta'ala, anong tinawag niya sa kanyang kitab, tafsir? Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayil Quran. Ibig sabihin ng ta'wil diyan, tafsir. So upang matanggap natin yung kanilang kabulastugan, tinawag nila itong ta'wil. Na ang totoo, ang katotohanan, ito ay isang tahrif na kawalan ng pananampalataya. Dahil ito ay kabilang sa mga dahilan kung bakit isinumpa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga Hudyo, mga Yahudi. Wal-an, itong mga tao na ito, ito ang pinapalaganap sa atin. Wal iyadhu billah. Fa athbatu lillahi, ito yung mga Asha'irah, ha? Fa athbatu lillahi minas sifati sab'a sifat. Tulad ng nabanggit natin kanina, pitong katangian lamang ng Allah ang kanilang tinanggap. So, mayroon tayong tanong dito. Bakit nila tinanggap ang pitong katangian na ito? At bakit ito lang? Mga Asha'irah, may Asha'irah ba dito? Adn? Dati mayroon eh. Mayroon ako napapansin dito, ha? Pero alhamdulillah, hindi ko na nakikita. Ha? Nag-iba ng damit. Okay. Yun ang ating katanungan. Bakit nila tinanggap ang pitong katangian na ito at hindi tinanggap ang karamihan? Dahil ang pitong katangian na ito, hindi nila kayang baluktutin ang kahulugan. Sheikh Ad, hindi nila kayang baluktutin ang kahulugan ng mga ito, ng pitong katangian na ito. Kaya tinanggap nila, wala silang magawa. Halimbawa, al-hayat. Ang buhay. Isa sa mga katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang buhay. Siya ay buhay. So, paano mo ito babaluktutin? Paano mo papalitan ang kahulugan ng salitang buhay? Kapag pinalitan mo yan ng kahulugan, para mo na rin sinabing walang Allah. So, wala silang magawa. Natanggap nila ng labag sa kanilang kalooban. Ano pa? Ano pang mga, ito, babanggitin natin, ha? Unang-una, sa pitong katangian na ito, al-hayat, ang buhay, wal ilm, ang kaalaman, hindi nila kayang sabihin na walang alam ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paano maglikha ang walang alam? Pangatlo, al-qudra, hindi nila kayang palitan ng kahulugan ang kakayahan. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay makapangyarihan. Wal irada, ang pagpapasya. Wal kalam, ang pagsasalita. Was sama' wal basar, at ang pandinig at paningin. Ngunit, itong pinaniwalaan ng mga Asha'ira na salita, katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na salita, hindi ito yung pinaniniwalaan natin. Tayong Ahlus Sunnah wal Jamaah, tayo bilang mga Muslim na Ahlus Sunnah wal Jamaah, naniniwala tayo na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagsasalita ayon sa pamamaraan na naaangkop sa kanyang kadakilaan. Hindi natin alam kung paano siya nagsasalita dahil hindi naman niya sinalaysay sa atin. Hindi niya sinabi sa atin kung papaano. So, ang alam lang natin, siya ay nagsasalita dahil yun ang kanyang sinabi sa Quran. "Wa kallamallahu Musa taklima." Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nangusap kay Musa alayhi salatu wassalam ng tunay na pakikipag-usap. Na. So tayo, Ahlus Sunnah wal Jamaah, naniniwala na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay may katangian na pagsasalita. Nagsasalita siya ayon sa pamamaraan na naaangkop sa kanya. Kung kailan man niya gusto. Magsasalita siya ngayon, bukas, kamakailan, nagsalita din. Ayon sa kanyang kagustuhan. Ang salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay may tunog. Mayroong tunog na naririnig ng tao at ng kanyang mga nilalang. Ano ang dalil? So ngayon, ang tanong, paano naipahayag ni Anghel Jibril alayhi salam ang Quran kung hindi naman pala niya ito narinig sa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dahil hindi niya ito binigkas. Pakinggan niyo to. Ang sabi nila, mayroon ng salita ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang sarili, kalam nafs. Tapos, lumikha siya ng mga kahulugan. Tandaan niyo itong sinasabi ko. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay lumikha. Nilikha niya ang kahulugan ng kaniyang mga salita. At nilagay ito sa puso, o di kaya sa diwa ni Anghel Gabriel. So, walang pag-uusap na nangyari. Walang pag-uusap na naganap sa pagitan ng Allah at Jibril. Mayroon ng alam, yung salita ng Allah ay nasa kanya lang, nasa kanya lang, nasa kanyang sarili lamang. Kalam nafs. Salitang panloob. O, salitang panloob. At ang salitang panloob na ito, jazakallahu khairan. Ngayon, walang nangyari at walang naganap na pag-uusap sa pagitan ng Allah at Jibril. Paano sila nag-usap at paano sila nagkakaunawaan? Salitang panloob. Yung salitang panloob na naroroon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nilikha, gumawa ng Allah, naglikha ang Allah ng mga kahulugan ng salita at nilagay sa diwa ni Gabriel. Ang mga kahulugan na yon, ipinahayag ni Gabriel sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ang mga tunog at pagbigkas nito ay galing kay Gabriel, hindi galing sa Allah. Alhamdulillah, ang lahat ng papuri ay para sa Allah lamang. Ang mga tunog na ito, alhamdu, ay galing kay Jibril. Sa kanilang paniniwala, walang nagmula sa Allah maliban sa kahulugan. Ito ay taliwas sa ating paniniwala bilang mga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Marami tayong dalil sa hadith. Idha arada Allahu, ha? Idha arada Allahu, sino ang nakakaalam sa hadith? Na, pag may gustong ipahayag sa lupa ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, anong nangyayari? Sabi ng propeta, "Takallama bil wahyi." Nagsasalita siya. Kanyang binibigkas ang wahi. At ito'y naririnig ng lahat ng mga anghel sa langit. At lahat sila ay nawawala ng malay. At ang pinakaunang nagkakamalay ay si Jibril, alayhi salatu wassalam. At pag nagkaroon na, pag nagkamalay na yung mga ibang anghel, nagtatanong sila kay Jibril, "Madha qala Rabbuna ya Jibril?" Ano ang sinabi ng ating Panginoon, O Jibril? At ito'y kinukwento sa kanila ni Jibril kung anong sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi lamang doon nagtatapos. Sa usaping ito, naging dalawang pangkat ang mga Asha'ira. Yung iba sa kanila, ang kanilang paninindigan ay yung binanggit natin kanina na ang mga alfaz ng Quran, yung mga salita sa Quran na ito ay galing kay Jibril. May ilan sa kanila, yung isang pangkat nila, ang propeta daw mismo ang nagbuo sa mga salitang ito. Ang nanggaling kay Jibril ay kahulugan din. So ngayon, ano ang pinagkaiba ng hadith sa Quran? Sapagkat tayo ay naniniwala na ang hadith ay wahi. Kapahayagan rin na galing sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ang pinaniniwalaan natin na kahulugan lamang ang nanggaling sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang mga tunog nito ay galing sa propeta, yung hadith. So, ayon sa paniniwala ng mga Asha'ira, ano ngayon ang pinag-iba ng Quran sa hadith ng propeta? Ha? At bakit pinabulaanan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga mushrik sa Makkah noong kanilang sinasabi na ang Quran ay salita ng propeta? Bakit? Malinaw ba ang mensahe? Wadih? So ngayon, napatunayan natin na kahit yung pitong katangian na tinanggap ng mga Asha'ira ay barat. Mataman ang paniniwala nila sa al-kalam, salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi dahil sinabi nila na ang Quran ay salita ng Allah, ay maniniwala ka na na sumang-ayon sila sa'yo na ang Quran ay salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balikan natin yung definition nila sa salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay salitang panloob, tulad ng sinabi ni Sheikh, kalam nafsi. So, paano ito naunawaan ni Jibril? Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay naglikha ng mga kahulugan at nilagay ito sa diwa ni Jibril alayhi salatu wassalam. Naglikha ng mga kahulugan. Khalaqa al-ma'ani li tilka al-ibarat. Naglikha ng mga kahulugan. Ibig sabihin nun, anong ibig sabihin nun? Naglikha ang Allah ng mga kahulugan na nilagay sa diwa ni Jibril upang ito ay kanyang maunawaan at maipahayag sa propeta. So, ibig sabihin, sa huli, para na nilang sinabi na ang Quran ay likha ng Allah, hindi salita. Inilikha niya yung mga kahulugan eh, upang maunawaan ni Jibril. So, ano ang pinagkaiba nila sa Mu'tazila? Eh, kaya si Ibn Taymiyyah, lagi ko ito nababanggit, no? Si Ibn Taymiyyah rahimahullah, ano ang tawag ni Ibn Taymiyyah sa mga Asha'ira? Mga bayot na Mu'tazila. Makhabithul Mu'tazila. Mga bayot na Mu'tazila. Kasi yung mga Mu'tazila, ang tatapang nila. Diretsuhan. Sabi nila, walang salita ang Allah. Ito ay nilalang. Likha ng Allah, hindi ito salita ng Allah. Eh, yung mga Asha'ira, ano sinasabi? Ha, salita ito ng Allah. Yun pala, sa sekreto, likha ang kanilang paniniwala. Dahil paano ito ipinahayag kay Jibril? Likha. Nilikha ng Allah ang mga kahulugan nito upang maunawaan ni Jibril. Bumalik tayo sa topic natin. Sabi niya, "Fa athbatu lillahi as-sifat. Fa athbatu lillahi min as-sifati sab'a sifat." Ang pinaniwalaan lamang nila sa mga katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay pito. Ano ang mga katangian na ito? Nabanggit na natin kanina. Kabilang doon yung al-kalam, salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi naman pala totoong pinaniwalaan.